מ'איז נישט אראפ געקומען אויפן וועלט צו זאמלען און מאכן אסאך געלט, מ'איז נישט אראפ געקומען דא צו עסן און פון תכלית אינגאנצן פארגעסן, מ'איז נישט אראפ פון אויבן אזוי ווייט, פשוט צו פארברענגען דא די צייט. יא דער עולם האט עס? נאכאמאל, ס'איז א מסוכנ'ע ניגון ווייל איך האב עס געזינגען ערגעץ אין עפעס א חדר צו אויסגעלערנט די קינדער, כ'גיי איין טאג זיך קויפן אביסל מזונות אין אזא קאנדיטאריע. זינגט מיר עפעס א אינגעלע אין די אויער, מ'איז נישט אראפ געקומען דא צו עסן. איז מ'דארף זיך אכטונג געבן, אבער מ'דארף וויסן דעם אמת נאכאמאל אלע צוזאמען. מ'איז נישט אראפ דא אהער דא אהער, צו האבן און ארבעטן שווער. מ'איז נישט אראפ געקומען אויפן וועלט. צו זאמלען און מאכן אסאך געלט, איז נישט אראפ געקומען דא צו עסן, און פון תכלית אינגאנצן פארגעסן, איז נישט אראפ פון אויבן אזוי ווייט, פשוט צו פארברענגען דא די צייט, נאר צו זיין נאנט צו דיר, נאנט צו דיר, נאנט צו דיר אן א שיעור, לערנען דיין תורה און האבן פאר דיר מורא און זיין דבוק צו דיר, אוי הייליגער בורא, נאנט צו זיין נאנט צו דיר, אוי נאנט צו דיר, נאנט צו דיר אן א שיעור, לערנען דיין תורה און האבן פאר דיר מורא און זיין דבוק צו דיר, אוי הייליגער בורא. די עולם האט ביידע פעלער, יא נאכאמאל פון אנהייב, איך זאג איינס און די עולם ענטפערט. מ'איז נישט אראפ דא אהער דא אהער. צו האבן און ארבעטן שווער. מ'איז נישט אראפ געקומען אויפן וועלט. צו זאמלען און מאכן אסאך געלט. מ'איז נישט אראפ געקומען דא צו עסן. און פון תכלית אינגאנצן פארגעסן. מ'איז נישט אראפ פון אויבן אזוי ווייט. פשוט צו פארברענגען דא די צייט. אוי נאנט צו זיין, נאנט צו דיר, אוי נאנט צו דיר, נאנט צו דיר, אן א שיעור. אוי לערנען דיין תורה און האבן פאר דיר מורא און זיין דבוק צו דיר, אוי הייליגער בורא, אוי נאנט צו זיין, נאנט צו דיר, אוי נאנט צו דיר, נאנט צו דיר, אן א שיעור, אוי לערנען דיין תורה און האבן פאר דיר מורא און זיין דבוק צו דיר, אוי הייליגער בורא. אדם לא נברא, לא נברא אלא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. אדם לא נברא, לא נברא אלא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. אלע צוזאמען. אדם לא נברא, לא נברא אלא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. אוי נאר צו זיין, נאר צו דיר, אוי נאר צו דיר, נאר צו דיר, אן א שיעור. אוי לערנען דיין תורה פאר דיר מורא, און האבן פאר דיר מורא, און. זיין דבוק צו דיר, אוי הייליגער בורא. כ'מיין אז דאס איז קיין נפקא מינה. אוי זכרתי לך חסד נעורייך אוי אהבת כלולותיך אוי אהבת כלולותיך נאכאמאל אלע צוזאמען אוי כה אמר השם כה אמר השם אוי זכרתי לך חסד נעורייך אוי אהבת כלולותיך אוי אהבת כלולותיך רבותי מ'איז ארויס פון מצרים מיליאנען אידן, איך זאג א פשוטע חשבון, יעדער האט געהאט דארט ששה בכרס אחד, ס'הייסט א געהעריגע משפחה אין בארא פארק וואס האט היינט זעקס קינדער, האט געהאט 36 קינדער, דאס איז געווען קליינע משפחות, זיי האבן נישט באקומען אפילו פוד סטעמפס, ס'איז א פשוטע משפחה. א גרעסערע משפחה פון 10 קינדער האט געהאט בערך 60 קינדער, 17 איז געווען 120 קינדער. איין טאג, יעדער זאל טראכטן אז זיין רבי זאגט מען גייט ארויס קיין נעוואדא אויף די מדבר, וואס גייט? דער רבי האט געהייסן. משה רבינו נעמט א גאנצע פאלק, מען גייט! יעצט יעדער איינער חוץ וואס ער האט געהאט זיינע קינדער, האט ער דאך געהאט ביי די שלושת ימי אפילה, זענען געשטארבן לויט איין דעה איינס פון פינף, איז געבליבן איינס פון פינף, לויט איין דעה איינס פון 50, לויט איין דעה איינס פון 500, דאס ברענגט רש"י, אין מדרש איז דא איינס פון 5000, דאס הייסט יעדע איד האט געהאט פון זיין בית מדרש נעבעך האט געקענט די טאטע עליו השלום געשטארבן ביי די חושך, האט ער געהאט נאך בערך אזא 700 יתומים פון די ממש פון די נאנטע, און מען גייט טויזענטער מענטשן, יעדער איינער האט דאך ער נעמט קער אויף 400, 500, 600, 700 קינדער, און מען גייט אין מדבר, און וואס וועט מען עסן? מען האט געשלעפט אביסל מצות, און טאמער ס'וועט נישט זיין, און טאמער ס'וועט יא זיין, לאמיר עס טראכטן אין אונזער לעבן, צו מען וואלט אונז געהייסן, מען גייט אין מדבר, מען שלעפט זיך מיט אביסל ברויט, אביסל מצה'לעך, און מען דארף שנעל ארויסגיין, ס'איז געווען בחיפזון, די בעיבי איז ער האט צעליאק, ער קען נישט עסן יעדע זאך, ס'איז זיין אין מדבר, און די צווייטע טאר נישט קיין מילך, די דריטע טאר נישט קיין בוטנים, וויאזוי הייסט עס? פינאטס, יא? וואס וועט זיין? מען גייט! רבותי, דער רבונו של עולם געדענקט אונז עס אז אונז זענען געווען געטריי צו אים, און ביז היינט טויזענטע יארן נאכדעם יעדע ראש השנה זאגט מען רבונו של עולם דו געדענקסט? איך בין א אייניקל פון די איד וואס האט זיך געשלעפט אין מדבר, און דער רבונו של עולם זאגט זכרתי לך חסד נעורייך. רבותי, יעדער איינער פון אונז האט תקופות אין די לעבן וואס ער איז אין א מדבר, יעדער איינער, נישט נאר די אידן וואס זענען אריבער די קריג, יעדער איינער, יעדער איינער האט תקופות, ס'איז פארקנאקט, ס'איז פארשטאפט, ער פילט נישט, ער שפירט נישט, ס'קוועטשט, ס'דריקט, און דער רבונו של עולם קוקט דעמאלטס, ווי ביסטו געטריי צו מיר ווען ס'גייט דיר נישט? ווי ביסטו געטריי צו מיר ווען ס'איז דיר נישט געווען אזוי אלץ באקוועם, ווען האסט זיך געמוטשעט מיט פרנסה, האסטו געדאווענט ווייטער? האסטו מקפיד געוועזן אויף דיין שיעורי תורה? האסט אכטונג געגעבן אויף דיינע אויגן? צו האסט געזאגט רבונו של עולם, דו ביסט נישט פעיר מיט מיר, מאך איך וואס איך וויל. און אז א איד, איינער איז אים שווער די שלום בית, ער פילט ער דארף זיך בייסן די ליפן, יעדן טאג. אמאל איז דאס די מאן, אמאל איז דאס די פרוי, אמאל איז דאס די מאן מיט די פרוי. איינער איז אים שווער מיט א קינד, ער איז אזוי צובראכן פון די קינד, ס'גייט נישט. משקיע שווערע געלטער, אבער נישט ברוגז אויפן באשעפער, זאגט רבונו של עולם איך ווייס נישט דיינע חשבונות, איך גיי אין מדבר, ס'איז טרוקן, ס'איז נישטא קיין וואסער, ס'איז שווער, רבותי מען גייט ארויס פון די מדבר, און דער רבונו של עולם וועט דיר געדענקען אז תש"פ אדער תשע"ט אדער תשע"ט ביסטו געווען געטריי. לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, איך געדענק דו ביסט מיר נאכגעגאנגען, האסט מיר נישט אפגעלאזט. אוי וויי לכתך לכתך אחרי יעדער קען טראכטן פון זיין מדבר אוי בארץ בארץ לא זרועה אוי וויי לכתך אוי לכתך אחרי במדבר בארץ בארץ לא זרועה אוי וויי לכתך אוי לכתך אין אלע שווערע זמנים ביסטו מיין קינד ביסטו מיין קינד בין איך דורכגעגאנגען אוי וויי לכתך אוי לכתך אוי אחרי במדבר בארץ בארץ לא זרועה ולבי קול דודי דופק פתחי לי דער אייבערשטער קלאפט און בעט לאז מיר אריין קול דודי דופק פתחי לי קול דודי דופק פתחי לי מורי ורבותי, איך האף ס'האט זיך נישט געמאכט נאר ביי מיר, אמאל פארט מען ארויס אויף א חתונה און מ'זאגט די קינדער צושפארן די טיר, ארויסנעמען די שליסל און נישט צומאכן די ריגל, נאך ארויסנעמען די שליסל, נישט צומאכן די ריגל, און מ'האט אזויפיל גערעדט פון די ריגל מיט די שליסל, האבן זיי אריינגעלייגט די שליסל און פארמאכט די ריגל, און איינס אזייגער, צוויי אזייגער קומסטו צוריק פון די חתונה, דו ווילסט אריינגיין צו דיין הויז, צו דיין הויז, און מ'שטייט און מ'קלאפט, יענקי! שרה'לע, מושי, ס'טאטי, די קינדער שלאפן און שלאפן און שלאפן, און זיי הערן גארנישט, מען קלינגט אריין, און א שכן שטייט מיט א בעזעם און קלאפט, טראכטס ענדליך נאך א האלבע שעה האט זיך אויפגעוועקט א קינד, אה, מושי! ס'טאטי! מען קען אריין? טאטי איך האב נישט קיין כח אויפמאכן די טיר דא קעגן איבער, גיי שלאפן אין בית מדרש, מאמי וועט שלאפן אין ווייבער שול. וואס הייסט האסט נישט קיין כח? ס'איז מיין הויז! כ'האב נישט קיין כח. ווי פילט דער טאטע דעמאלטס? רבותי, דער רבונו של עולם איז די זעלבע זאך, ער קלאפט און קלאפט, מען קען אריינקומען, אידעלע, ווייסט וואס איך בין דער באשעפער? נעם מיך אריין, שטייט ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד, דער רבונו של עולם וויל וואוינען ביי יעדער איינער פון אונז, נעם מיר אריין, רבונו של עולם, איך האב נישט קיין כח. און דער רבונו של עולם קלאפט נאכאמאל, קול דודי דופק פתחי לי, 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 קול דודי דופק.